Mv buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi dongh norm video naaiv yie aengx oix zoux nqaapv zeiv fangx naaiv bun mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv. Naaiv se yietc diuh ndie camv-buonc mbuo nongc ninh nyei nzungh. Naaiv mbuo kaaix mangc naaiv fangx oc. Diuh nzungh naaiv ninh zoux duqv ndie camv haic nyei oc. Naaiv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov 3 gig. Gan zengv ganh zeiz zei waac heuc zoux 3 gig ndau diuh naaiv. Mbuo liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv mbuo hiuv duqv. Ih hnoi yie aengx oix gorngv deix dien dongh mv diuh 3 gig ninh zoux ndie nyei gauh tengx mbuo zorc baengc ei baengc nyei gauh fungc nor, mbuo fungc nor zoux. Yie oix an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo duqv mangc mbuo duqv hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Gorngv taux mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor mbuo aengx lorz daaih zoux. Diuh naaiv se yie mbuo naaiv camv-buonc dorh daaih ziemx diuv, dorh daaih ziemx diuv hopv yaauc haic oc, dongh diuh naaiv lorqc. Fai se mbuo dorh daaih buov daaih hopv naaiv zungv naaiv se henv dongh naaiv lorqc, dongh diuh naaiv. Ih hnoi yie oix gorngv deix dien ninh nyei, ninh zoux ndie nyei gauh. Mv diuh naaiv se ndau wuov mbuo naaiv Việt Nam maaih i nyungc, dongh mv diuh 3 gig naaiv lorqc. Mbuo naaiv Việt Nam se maaih diuh mbuov nyei caux diuh baeqc nyei. Dongh hnangv hitv yie nqaapv zeiv fangx naaiv se maaih diuh mbuov maaih diuh baeqc oc. Mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mangc naaiv fangx naaiv. Mv diuh naaiv se gorngv gan zengv ninh mbuo gorngv se dongh wuov mbuo doix taux mbuo haaix dauh mbuo ziemx diuv nor se mbuo ninh cingx daaih zoux duqv ndie henv naaiv mv diuh lorqc. Aengx doix taux jaax-zinh nor se dongh mbuov mv diuh, se ninh aengx gauh fatv ndau wuov maaih jaax-zinh doix taux ndau wuov baeqc wuov diuh. Weic zuqc dongh mv diuh mbuov mv diuh naaiv ninh aengx zoux ndie gauh fatv henv. Gan zengv ndau wuov ninh mbuo gorngv đông y ninh mbuo nghiên cứu daaih ninh mbuo gorngv se mbuov mv diuh ninh aengx zoux duqv ndie gauh fatv henv baeqc wuov diuh. Nor hitv yie aengx oix gorngv deix dien dongh wuov ninh nyei zoux ndie zorc baengc nyei gauh. Ninh zorc duqv tengx duqv mbuo zorc duqv camv nyungc baengc haic oc. Ndau wuov da'yietv nyei se doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mingh daaih, mingh daaih feix kaqv nyei, mbuo mingh daaih feix kaqv aengx caux zengv ndau wuov mbuo nyei gaih mun, mbuo nyei gaih mun weic ndau wuov nziaaux namx lorh haic. Zoux maaih ndau wuov nziaaux namx jorngv, zoux mbuo nyei gaih mun lorh haic se mbuo dorh diuh 3 gig naaiv camv-buonc se dorh daaih ziemx diuv. Dorh daaih ziemx diuv ninh cingx daaih lorz zoux duqv ndie henv dongh diuh naaiv oc. Doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mingh, mbuo mingh yangh gauh feix kaqv mingh maiv duqv mbuo nyei gaih mun lorh haic wuov, weic jorngv daaih gaih mun se mbuo nongc mv diuh ninh zungv zoux yietc diuh ndie la'sic henv. Aengx da'nyeic nyei ndau wuov mbuo mienh muoz haaix dauh nyei ndau wuov yauh zuiv, yauh zuiv piex, yauh zuiv maiv henv, yauh zuiv maiv henv se mbuo se nongc mv diuh naaiv lorqc. Yauh zuiv maiv henv naaic aengx caux zengv mbuo mingh bungx yiez camv. Yietc hnoi mbuo mingh bungx camv nzunc yiez, se mbuo zungv nongc mv diuh, nongc diuh 3 gig naaiv. Gorngv taux mbuo nyei yauh zuiv maiv henv caux mbuo mingh bungx yiez camv nzunc nor se mbuo nongc naaiv nor mbuo zoux benx ndau wuov mbuonv daaih mbuo nyanc aqv fai se mbuo buov wuom daaih hopv i nyungc zungv duqv naaiv oc. Ninh yaac aengx mbiev mbuo nyei ndau wuov yauh zuiv, mbiev mbuo nyei yauh zuiv. Gorngv taux mbuo haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo oix nongc zoux ndie, zoux ndie-mbiev nor se mbuo zorqv mv deix ndau wuov nzungh daaih mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei zorpc zengv ndau wuov, wuov deix gueiv haapc wuov, maaih i maengx wuov, mbuo lorz daaih aengx zorpc deix ndau wuov sung nor, zorpc zengv mbuo nyei hmeic nzauv bun ninh horpc nor mbuo zouv zuoqc daaih. Zouv zuoqc daaih se mbuo nyanc ninh zoux yietc duqv yietc diuh ndie-mbiev la'sic henv oc. Gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo muangx. Aengx yietc diuh nyei ninh zorc baengc se doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei ndau wuov nziaamv hlang. Mbuo nyei nziaamv hlang se mbuo zungv nongc dongh diuh 3 gig naaiv ninh la'sic henv. Caux dongh mbuo haaix dauh nyei nziaamv hlang nor mbuo nongc diuh 3 gig caux zengv wuov diuh heuc zoux đương quy. Yie maaih norm video yie ziux dongh wuov diuh đương quy wuov. Mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz haaix dauh maiv gaengh buatc jiex nor mbuo guinh nzuonx lorz dongh wuov nor ndong wuov diuh ndong bui yiem yie nyei video wuov mbuo mangc nor mbuo hiuv duqv aqv. Se doix taux haaix dauh nyei nziaamv hlang nor se mbuo nongc diuh ba gikv caux ndong bui wuov, mbuo dorh daaih buov wuom hopv. Yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc. Yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc. Mbuo gunv hopv kuangx, hopv yiem 2 hlaax nyieqc taux 3 hlaax nyieqc se nziaamv hlang se ninh se camv buonc se ninh haih tuin, ninh haih soqv nziec. Aengx caux zengv yietc diuh nor, dongh diuh ba gikv naaiv ninh zoux ndie se doix taux mbuo mienh muoz mienh sieqv mienh, wuov mbuo nyei sin yienc maiv yuonh. Mbuo nyei sin yienc maiv yuonh se mbuo se zungv zorqv mv diuh daaih, mbuo dorh daaih zoux muonc daaih zorpc wuom hopv fai se mbuo dorh daaih, haaix dauh ndau wuov mienh sieqv mienh hopv duqv diuv nyei nor, mbuo ziemx diuv daaih hopv naaic zungv tengx duqv mbuo yietc diuh, zoux duqv yietc diuh ndie oc. Naaiv dongh diuh naaiv lorqc. A'cangv yie gorngv wuov dongh wuov, lorz mbuo gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo mingh bungx yiez camv wuov oc, bungx yiez camv nor se mbuo nongc naaiv mbuo paaix daaih, mbuo paaix benx i maengx daaih, benx i maengx daaih mbuo zorqv waac ninh gu'nyuoz wuov ga'naaiv, gu'nyuoz ninh maaih yietc diuh nzungh nor se mbuo dorh daaih zorpc zengv zorpc deix nzauv nor, zorpc deix ndau wuov diuh nor mbuo dorh daaih zoux, dorh daaih hopv naaiv zungv la'sic henv lorqc, dongh diuh naaiv lorqc. Aengx doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo gorngv taux mbuo bungx yiez camv, mbuo haiz ngaih maiv duqv mbuo kungx hnangv nor dorngx mbuo kungx haaix cungx bungx, hnangv yiem hnoi dorngx mbuo zungv haaix cungx bungx wuov weic zuqc mbuo ngaih maiv duqv. Ninh haaix zanc cuotv yiez mbuo maiv hiuv duqv wuov mbuo zungv nongc mv diuh. Ninh se la'sic henv naaiv se henv jiex se dorh tengx mbuo, mbuo nyei yauh zuiv caux mbuo haaix dauh mienh bungx yiez camv, mbuo ngaih maiv duqv bungx yiez camv wuov se mbuo nongc mv diuh se ninh se la'sic henv. Aengx maaih yietc diuh nor doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo haiz ga'sie mun, mbuo haiz ga'sie mun mbuo zungv nongc mv diuh lorqc. Mbuo nyei ga'sie mun nor se mbuo nongc mv diuh ninh guei la'sic henv. Aengx maaih yietc diuh nor ninh zoux duqv ndie, se gorngv taux doix taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei ndau wuov hmien, mbuo hmien se baeqv baeqc nyei wuov, baeqv baeqc nyei hnangv ndau wuov mv maaih nziaamv nor, nziaamv mingh maiv tong nor, se mbuo se dorh diuh daaih ninh zungv zoux yietc diuh ndie la'sic henv oc. Naaiv dorh diuh naaiv yie mbuo, naaiv yie mbuo heuc zoux ba gikv, yie mbuo gan ziex zei waac heuc zoux ba gikv. Gorngv taux mbuo Iu-Mienh waac nor yie mbuo naaiv mv maaih, mv hiuv duqv maaih norm baav deic-bung mienh muoz zungv hiuv duqv nyei. Guonv yie mbuo naaiv yie mbuo zungv, yie nor mv hiuv duqv ninh ndau wuov mbuo nyei mienh waac mbuo heuc haaix nyungc. Camv buonc yie mbuo gan ziex zei waac heuc zoux ndau wuov diuh ba gikv nor. Mv diuh naaiv ninh zoux duqv ndie la'sic henv. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo haiz ndau wuov mbuo nyei nzuih maiv kuv, nyanc hnaangx maiv kuv lorz haaix, nyanc hnaangx maiv kuv mbuo zungv nongc mv diuh. Mbuo zungv dorh daaih buov wuom hopv naaic zungv zoux yietc diuh ndie-mbiev la'sic yaauc. Dongh diuh ba gikv naaiv oc. Naaiv yie nqaapv zeiv fangx naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo zueiz zungv zueiz maiv duqv, mbuo haiz mv maaih kaqv, fai mbuo nyei ndau wuov buoz-zaux mbungv piex, gorngv zunv mbuo nyei mbungv piex, fai mbuo nyei ga'sie zungx, ga'sie zungx mbuo nyei ndau wuov yiez mbiou mun nor, mbuo nyei ga'sie nitv ndau ga'sie, ga'sie nutv ndau mun mbuo zungv nongc mv diuh naaic zungv la'sic henv naaiv lorqc. Dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh ninh zoux ndie se mbuo haaix dauh mienh muoz gorngv taux mbuo nyei buoz-zaux mbuo haiz mbiex, mbuo haiz mbiex mbuo nyei zaux mun, mbuo haiz ndau wuov gaang nqaatv, mbuo zungv dorh diuh daaih zoux ndie la'sic henv lorqc, dorh diuh naaiv lorqc. Se yie gorngv deix dien ninh nyei, ninh zoux ndie zorc baengc nyei gauh, daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Cuotv liuz nor ninh se zoux duqv ndie camv haic nyei. Wuov camv buonc naaiv dongh diuh naaiv se mbuo mienh muoz, mbuo mienh gox mienh wuov, mienh gox mienh wuov deix mbuo haiz mbuo nyei ndau wuov gaih mun nor haiz mbuo nyei zaux mbiex, zaux mbiex zaux, haiz mbuo haiz nyuix, hlaaix se mbuo dorh mv diuh daaih, la'sic henv oc. Mv diuh naaiv gorngv taux mbuo zoux duqv muonc nor se ninh gauh fatv henv. Zoux duqv muonc aengx caux mbuo ndau wuov haaix dangh mienh muoz mbuo hopv duqv diuh nyei nor mbuo jomc diuh daaih hopv nor se ninh se henv da'yietv naaiv dongh mv diuh naaiv. Naaiv se yie gorngv deix dien dongh ninh zoux ndie nyei gauh. Gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv nongc, mbuo kuv nongc jiex aqv, mbuo haiz ninh mbiev mbuo nor mbuo aengx liemh nzaaih gorngv deix dien, fiev deix dien nzaangc daaih an ndau ga'ndiev bun yietc kaaix liemh nzaaih mienh muoz doic hiuv duqv se dongh mv diuh ndie ninh zoux duqv camv nyungc ndie, zoux duqv camv nyungc baengc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz doic buatc norm video, buatc yie zoux daaih zungv nongc duqv zuqc nor mbuo kaaix bun yie yietc like, zatv norm buoz-ndoqv nyeic bun yie aengx caux zengv share norm video daaih bun camv mienh deix hiuv duqv deix. Naaic yie gorngv daaih zungv mv nangc nzengc. Ninh zoux ndie nyei gauh yie gorngv daaih mv nangc nzengc. Mbuo mienh muoz haaix dauh aengx hiuv duqv camv deix nor mbuo liemh nzaaih mbuo aengx fiev deix nzaangc daaih an zengv bun yietc kaaix mienh muoz doic hiuv duqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic camv.